Los nombres de la luna llena se remontan a los nativos americanos, de los que ahora es el norte y el este de los Estados Unidos. Las tribus hicieron un seguimiento de las estaciones, dando nombres distintivos a cada luna llena recurrente. Sus nombres se aplicaron a todo el mes en que ocurrieron. Hubo algunas variaciones en los nombres de la luna, pero en general los mismos estaban vigentes en todas las tribus algonquinas, desde Nueva Inglaterra hasta el lago Superior. Los colonos europeos siguieron esa costumbre y crearon algunos de sus propios nombres, dado que el mes lunar solo tiene una duración promedio de 29 días. Las fechas de luna llena cambian de año en año. Aquí está la lista de los nombres de la luna llena. Enero, luna llena de lobos. En medio de las nevadas frías y profundas pleno de invierno, las manadas de lobos aullaron hambrientos fuera de las aldeas indias. Por lo tanto, el nombre de la luna llena de enero. A veces también se le conocía como la luna vieja o la luna después del Yule. Algunos lo llamaron la luna llena de nieve, pero la mayoría de las tribus aplicaron ese nombre a la próxima luna. Febrero, luna llena de nieve. Debido a que la mayor cantidad de nieve suele caer durante este mes, las tribus nativas del norte y del este a menudo llamaban a la luna llena de febrero la luna llena de nieve. Algunas tribus también se referían a esta luna como la luna llena de hambre, ya que las duras condiciones climáticas en sus áreas dificultaban la caza. Marzo, luna llena de gusano. A medida que la temperatura comienza a calentarse y el suelo comienza a descongelarse, aparecen moldes de lombrices que anuncian el regreso de los petirrojos. Las tribus conocían esta luna como la luna llena de cuervos, cuando el granido de los cuervos señalaba el fin del invierno, o la luna llena de nieve, porque la capa de nieve se convierte en costras por descongelar durante el día y congelar por la noche. La luna llena de savia, que marca el momento de tocar los arces, es otra variación. Para los colonos también se le conocían como la luna cuaresmal y se le consideraba la última luna llena del invierno. Abril, luna llena rosada. Este nombre proviene de la hierba rosa musgo, que es una de las primeras flores extendidas de la primavera. Otros nombres para el cuerpo celeste de este mes incluyen la luna llena de hierba germinada, la luna de huevo y entre las tribus costeras la luna llena de peces, porque este era el momento en que el sábalo nadaba río arriba para desovar. Mayo, luna llena de flores. En la mayoría de las áreas, las flores abundan en todas partes durante este tiempo, por lo tanto, el nombre de esta luna. Otros nombres incluyen la luna llena de siembra de maíz o la luna de la leche. Junio, luna llena de fresas. Este nombre es universal para todas las tribus algonquinas, sin embargo, en Europa lo llamaron la luna rosa, también porque la temporada relativamente corta para la cosecha de fresas llega cada año durante el mes de junio, así que la luna llena que ocurre durante este mes fue bautizada para la fresa. Julio, luna llena de venado. Julio es normalmente el mes en que las nuevas cornamentas de los ciervos salen de sus frentes con capas de pelo aterciopelado. También a menudo se le llama la luna de truenos completos, por la razón de que las tormentas eléctricas son más frecuentes durante este tiempo. Otro nombre para la luna de este mes fue la luna llena de heno. Agosto, luna llena de esturión. A las tribus pesqueras se les atribuye el nombre de esta luna, ya que el esturión es un gran pez de los grandes lagos y otros grandes cuerpos de agua. Fueron capturados con mayor facilidad durante este mes. Algunas tribus lo conocían como la luna roja llena, porque a medida que la luna se eleva, parece rojiza a través de cualquier bruma sensual. También se le conoce como la luna llena de maíz verde o luna llena de grano. Septiembre, luna llena de cosecha. Esta es la luna llena que ocurre más cerca del equinoccio de otoño. En 2 años de cada 3,
La luna de la cosecha llega en septiembre, pero en algunos años ocurre en octubre. En el pico de la cosecha, los agricultores pueden trabajar hasta altas horas de la noche a la luz de esta luna. Por lo general, la luna llena se eleva un promedio de 50 minutos más tarde cada noche, pero durante las pocas noches alrededor de esta luna, la luna parece elevarse casi a la misma hora cada noche. Solo 25 a 30 minutos más tarde en los Estados Unidos y solo 10 a 20 minutos después para gran parte de Canadá y Europa. Maíz, calabaza, frijoles y arroz salvaje, los principales alimentos básicos de la India, ahora están listos para la recolección. Octubre. Luna llena del cazador. Con las hojas cayendo y el venado engordado, es hora de cazar. Como los campos han sido cosechados, los cazadores pueden ver fácilmente el zorro y los animales que han salido a espigar. Noviembre. Luna llena de castor. Era el momento de colocar trampas para castores antes de que se congelaran los pantanos, para asegurar un suministro de pieles cálidas de invierno. Otras interpretaciones sugieren que el nombre proviene del hecho de que los castores ahora se están preparando activamente para el invierno. A veces también se le conoce como la luna helada. Diciembre. La luna llena fría o la luna llena de noche larga. Durante este mes, el frío del invierno se afianza y las noches son más largas y oscuras. A veces también se le llama la luna antes del Yule. El término luna de noche larga es un nombre doblemente apropiado porque la noche de invierno es larga y porque la luna está por encima del horizonte durante mucho tiempo. La luna llena de pleno invierno tiene una alta trayectoria a través del cielo porque está frente a un sol bajo.